fula chipululu ngozani kwa lambuye nungamisa njira zake. Yesu wa Yohana anaza nabaliza chipululu nalalikira ubatizo mbembe mkantima wakuloza ukubyo cha machini. Hadi Yohana bali ubatizo waje wakulembe mkantima wakuloza ndani ukubyo ya machini. Ina ntabi siku sema Yesu likabalizidwa aso nazo kulembe mbembe waje. Ndikani mbembe mkantima ngabalizidwa ndani mbaka uradani ukubyo ya machini. Nabalizidwa ndiye musinde wa Yordani wolula machimo awo. Ndipo Yohane anavala umweya wa ngamira ndilamba lacho kwa ntuno mwake nadi azobe ndujo wa kutengo. Ndipo analalira kuti wondipambana ine mphamvu akuzaba mbyo panga. Sindiyenera kuwerama kumaso lambala sabato zake. Andi ndakubatiza inu ndi mazi koma azakubatiza ndi chani. So Yohane batiza kujira ubatizo wa mazi. Mauli amene akwera pasogolo panga amene ali wamkulu kuposa ineyo amene azakubatiza ndi chani. So mtaona kuti pali kusiyana ukulu wa mbili wakati wa ubatizo wa mazi ubatizo wa yani. Tose mnabatize. Ndio tukikana kuti nani ubatizo wa mazi, nani ndio wa mazi banzimu wena. Wene sasa nkaika. Eno kwa ndo mafani besise mutawi nini aisayana ngo. Pamoja na Bible wano. Mara baba yake time nini Mungu. Ana kama kuuliza matembo sana kwa yake. Nikabe zonga bukromaliza kabana kuti mtumbi komaliza kabana ndi lomaliza sana kile chibanga cha sobano Bible mazozi ndani malaki. So mafufu zonga kuti banali ngakhawa ndani banje njoka nthawi ya malaki ngafika nthawi imene njoka ya sobano ina ndo soradi banali ngamafufu za 400. So dipende kuti vese njonazo nthawi zambiri pamene Mulungu amati watumiza adenivaisa muna kabana wapa silo tenga wina kimeji maji kanjonazo kamakaza kuti pamachika ila na wika jisisi kwa ndani. So kwa ndio nimeni azaka 400 hivi unanimejani najisi. So Yohane bali so bado akubwera no so bado etumbeona zoti Yohane bali zananga ulani ngotenga wabu nwajani wafundi nadabuze antwambi anamba kula wani. So majana anamba kwanza bali kujira jale imefuna ndani enda mpenda anamba kwanza kuna kuteka kuli muna Yohane balizi ndio muna nimesia kabla kuli ni lodani ulondisi to mwana Yohane bali zafuna akubwera. Ili lesi ameni manjera inenda mimi ngoza jani ndipo mbeseza kuti kukula kwa yeye kabla kusiyana kwa yeye ndi zona zoni ubatizo mimi ndikuchite ni hapa niko ubatiza ndi mazi kulembe ngantuma ndikula jani machimwana koma huyo amena kuzanya anaanza kubatiza ndi jani ndizimu yeye kani mwili yeye ndio hajata na nana zoni azabatiza ndizimu yeye ndi nefadi ngisi kuli ubatizo wa nzimu yeye ndio mimi mtaka wala wanakumbesa kusema wao ubatizo wa nzimu yeye wala mimi ndio wa mazi kama mwana hapa ndio ubatizo wa mazi mwana ndio ndio ubatizo yani Mathayo chapter 3 yes kwa nani maana kila kunyamba kuti uyu ndiye mwana wanga okondedwa mwaye ndani so tona kuti Yesu Kristo asanambe kutumiki kwake choyambirira anene kuti adani abalizidwe. Wamona zote kuti Yesu Kristo angobatiza ndi mazuka sura ina batiza zake zakuti mzimu yera sanabla kuzalwa mandani mwaye maana kuti anangofanisanga kuti unazanga ndani kufunga nalira paye maana chimene kuna dipesa kuti Yesu Kristo anani ndani Yesu Kristo mwana wa Mungu ukako Yesu Kristo mwana wa Mungu na sana vesi jemela zoni pale kwa Mungu mamozi kanje yani jemu so na zoni Yesu Kristo fayo zoni kwa Mungu ngozi Yesu mjani so ndo aya so na kumbatona kusoma Yesu Kristo amena nanga anaza kama vesi mene nazo kwa Luka chapter 1 verse 5 kutoyera tu isa bwana mwana so na toyera ndi ngaita fera ndiso kwa ndena zona isa abadizo sinisi moyo na ngakuli banji kero amena msina ndi toyera amena bado mtimu kadri ya kutubi masu kadri ya yani kwa kaza kuti wakati Yesu Kristo aweza ndi ofunzi lake maka nthawi imene atamalira Mulungu aso masana bino mwamba nazo zoti asazachoke mu Yerusalemu ukapo kanandangizana jani azimo so mtaonapa kuti Mulungu Yesu Kristo nayenga zaka zitatu ndi hafe eni nthawi yonse ofunzi lake Yesu Kristo naka kuti akufunza kuti yawandani Yesu Kristo ndikaba so pana iso nthawi ina imene Yesu Kristo anazatuma so ofunzi lake ndikaba so mphamvu so ndikaba so daliso siwana akuzo musazetuke mu Yerusalemu manje kusalambe chido yani mimi kukafa batiza ndani mzimu yeye so da kuna ngaziseze zezikajia kumambiro kuti zinezo manda chido kono nakali muna bajanda na ndia muna mphamvu Yesu Kristo mabe pana icho china ila chikulu chimene afunikira kwa yula kachita ndi chimene chinalo so yani
ndifana kuti mpingo yangu mimi kana kuti mpingo wa nthawi yathu mimi khani yako ubatizo wa mzimu woyera amaitenga bwanji kapena kuti chimachiti mutani kwateka zokuti nthawi nthawi zambiri ya mpingo yangu nimene zimakhala imene machitaso mpingo yasibali ngono zinthu zalazima zozikusiyana nako mozi mwaji mshayo ndija khani yako ubatizo wa mzimu woyera amene ukamba muno Matthew chapter 19 verse 4 verse 1 mpaka 6 verse 1 akuti ndipo panali pamene Apolo anali ku Korinto Paulo anapita pa maiko abantunda anafika ku Efeso napeza akuphunzira ena amene anakuphunzira Yohane ndipo anati kwa iwo kuti munali mzimu woyera pamene munakhulupirira ndipo anati iya sitinamve konse kuti kuli chani kapena kuti mzimu woyera wadani Chimene ande kusenzera zote. Chimene chinampangisa Paulo. Fusa kusomele ndina chani. Kuna ndazimoya. Fada alokuzira amazo amalemba. Wali Paulo akusoma ndani ndani simoya. Yesu wakala nazo. Chabo Paulo anakazo muna ayi. Wala tobise. Ino kambi yako ndena zote. Muna mchaka muna kuti Paulo anona kuti mena akutinda antuwa. Kodi akatina yake ndani? Chisoyira. Now, chimene Paulo anapanga nosopano. Sikuti atano kuti chimene chitayeke chisoyira. Sana nazo kuti chimene chofunika muna wanthu, chambe kwaphunzitsa zinthu izi. Pacha zambi muna zoti atina pamuna balubelo ya muna kwake. Abamwe ndizo muna balubelo la kwa uzimu pakati pathu abantu. Chimene muna zoti ndio chofunika kwambiri. Ufuna kuti jani chambe kwanga emphasis kwambiri zikuzo zina zake. Ndapha kuti muna kazibe sazikuzo zija. Ayembe kuzitani? Kuzisanya. Apolo chibina kwanga wasakoni mzimu woyera majana na kitu kimene kufunika kwambiri pakati pathu. Sizikuzo chake. Mwandiyani? Ndio verse ya kuti ndipo anali mabatizidwa njani so ziteka wadi kuti munabatizidwa musina ngezi mwe so ndio munabatizidwa mjani mwe ndipo anali mbatizo wa Yohana mbatizo wa Paulo na mbatizo wa mazo jawabula mjani ndipo verse kwa kuti ndipo anali Paulo Yohana anabatiza ndio mbatizo wa upendo ni mtima nani kwanza kuti amkhulupirire iye amene azaza pambuyo pake ndiye Yesu. Amene anamva ichi anabatizidwa zina la Ambuye Yesu. Ndipo amene Paulo anayika manja payo mzimu woyera anasi payo ndipo analangula ndi malilime na milima. Ngongona zoti tiwo naso machapira ngongona zoti mene simachitika mpingo yangu mimi. Anthu makazo kuti nasama ngobatizidwa ndi madzi okhayo. Mwati akabatizidwa chimene chika zoti atumwacha amapempherera ndipo mzimu woyera marani. Ngongona zoti makazo zoti wakwanisa kuja mwakola umbire changu mukalumbira changu mukavomereza kena waudani akubatizani kubatizani zatshaga ndiwo kena utenga mabuku anu kapena kutenga maina anu ndio mabuku ajani ngapi basuna ulonga mzungu kuzi unaona kuti zamani akakuzisa abana sikumuna akabatizwa ndi mazi china cha kikundi mechi machira chona zoti akabatizwa ndi yani zimu kapena kuti amlanda kubatizwa wa zimu ila so so letu kuli ndio nyazo kuna mtu anaenda zimu ya mkhaini. Na tulunga zo jinali kwa mtu mjani. Na sarana ndio njira. Tiba zo mimi azizatu ina mangire hadi nje. Kwa kuga unazo di mtu ngashoba mwa malilini. Ndio ulibejani. So anakuwa zindika kwa haina zimu ni angamuna kwa kujauri zina zake zinapiga. Ndio kama zose ndiba muzidani kungozisira kule isamarani sama ngina tunakitosa now kama magani ya malilime mimi mbona zote mpaso zimene zimaberekiwa bati makala mpaso zose yanasiyana kama mwana zote kodi osala kwa malilime kodi osala nira manje nasubiri mtu naisa mana ama anja mpaso ya yani ya malilime so manje kundiwe vese tona zote mutawe yanza tuli Mungu ngarana ndani mzimu woyera amakhauli akuziwa akali ndani njani ngaliso alibe afana kuzoje njani limefanya mara amada akafusidwa amvuma eya abina ayi panaibe kugaidia ifanyika jawo so kuti muna ndani mzimu woyera akana kuti verse 1 Daudi verse 2 ana kuti kuti muna ndani mzimu woyera pamene muna kulubirira sana kuti sitokuziwa kala muna tinalandira ngoba atanga ngombe kuti jani Wanabi yengwa tadi kusandizika ingile.
Ndira kasi kuzimu. Akuzwa kuna ndabuye. Kwanza tabakala ndani. So. By chapter 8. Verse 1. Kuma bamena na kudiria ndipo wakulalira utenga hapo na wafumu wa Mungu. Ni zina la Yesu Kristo. Utenga bamena mara ile ndo yeye. Wapo na wafumu. Utaona nazo ndipo utenga hapo sana kidogo yake ziko lozi kwa yani. So wana zote utenga hapo na wafumu ndio wakulalira ujani. Ndio sasa zake. Makala jana. Ndio tu na kweli. Kuma bamena na kudiria Filipo. Wakulalira utenga hapo na wafumu wa Mungu. Ndizina la Yesu Kristo. Anabatizibwa amuna ndi akazi. Ndipo Simoni mwini wake anakumbira. Ndipo mmene anabatizibwa anakalira ndi Filipo. Ndipo pakuona zizindikiro ndi mphamvu zazikulu zikuchitika anadabwa. Ati mwa amene atuma ku Yerusalemu anamva kuti Samariya adalandira mawu a Mulungu anawabatiza Petro ndi Yohana. Nambona zoti muna tokozeka ngati kuti wachitika effort. Muna kwa wanchoko kwa telefoni. Wenda zoti anthu akhulupirira uthenga uja. Akana zoti akapembenuka mtima. Ndi akaja abatizidwa. Ndipo nditika njira zoti uthenga unafika kuliko Yerusalemu. Now anthu mwana zindika zimenezi akuti anatumiza ndani Petro ndi Yohana. Ndipo zoti ndichiponya ndi anatumiza Petro ndi Yohana. Basi china kuti ani amene umenda sigirako Petro ndi Yohana anawatipirira kuti andejani. So cholinga chimene kuyerusemana tumzira Petro ndi Yohana zoti anthu akali kuti andejani. Mwana ni mwana mzima jirikani. Mwana kabisa kusikana kuna kuzira. Angaganiza zote ndio mtima abalizide. Tusale tunatia bonita kuna kanzibusa. Akatanzira akakuzeza ulindo wa Kristo. Asijida modeli. Kuli mnazindika moja kuona nazo ya. Tumejifundika mtai mimi ndio nasikia wewe pia tuandijani. Basi sina huyu. Pakuli kufika bamene kuti asana kwepa wina mozi wayo. Kwa maana kubatizwa mzina la Yesu. So kubatizwa mzina la Yesu. Sura ndio kubatizwa mzina mmoja. Fahamu hapa kwa sana kwa sana kubatizwa mjani mzina la Yesu. Maana sana kubatizwa ndio kubatizwa mzina mmoja. Tunaona mbona kubatizwa wa Yohana. Pande kwa kubatizwa mzina la Yesu Kristo. Ndio kubatizwa mzina mmoja ndio kubatizwa mzina la Yesu Kristo. Ndio kubatizwa mzina. Ya sijonjo. Anabatizwa mzina la Yesu Kristo kwa sana ndio jani. Hata babele bwana ikamanjamayo ndipo anaandelea. Somo nazo ndimene pingo nditumene zimachijikira. Ndiso zinaliso za Mungu so. Kuti zinaliso za Yehova. Ndimene mpingo amadani amazira kuti zizindala. Koma ndi sakilo so kanone ndi. Momone Simoni. Namona zoti Simoni anali gulu limodzi la anthu amene anadani anabatizidwa nawe. Ndio anaiso gulu limodzi so anthu amene anapempheredwa jani na ulande jani. Mamoni ndio ndiye ndiyo. Bisi ndina kuti kuona Simoni kuli mwawika manja adumwe anabaswa zimoera anawatengira ndalama. Aranane ndibase ndineso kula mulumene kuti amene ali Yesu ndinga manja baye ande zimoera. Na kunena zoti Simoni anaenda zimoera kwa sana ndina. Kumena nani mburuda kamera na kabizwa nao akamera ndani anabidwa nao. Kumwe sana ndejani. Kwa hiyo kama mwana anakosa kabla hapo ansaba sisi mwana. Sona zaudi. Ngakai mwana kuti mwana kubalizo mwana kana kuti akabe pya paje. Mwana zimwe kwa kuti mwana kuti Yesu. Mwana kumzwe sama msita chipaleka ndo ali chiguru wani. Maji na wakazo ndo mwana wale wako wabagana kigano zina yeke mtima. Ya kuti mwana kana kuti mbele katimu. Kabla kuti kuzipeleka wa Mungu. Mchaka zipeleka no so watu wale sema zote Mungu amona mtima wa mtu. Hapo mtu ndani. So utaona ndo mwana Simon amini anasana si ifanye zimwe na ndani kuna mkuu msada zake kuna ndani akule papo ni ndani so mwana zote hao zambi ni maana zobena mwana zote wewe kulujoje zizofunika kwa vile zibadilisa sojani so kulujoje mwana mistake ile mwe majizo fanya kuna tunaje associate kabla kuna tukana mwana gulana mimi mwana guluka mbambi kabla kuna kamili ai mzimu wa Mungu ndio nani sio kwa ile sijani so sio Fadi Kristo ni mzima mwandani mama sika ni mzima gajani basi na koza zaidi hapo hapo ndio ndani Mungu anataka kusema na sala nazo hizo sio ndio
Anyway, so noma khanya izimo elo menu ngabana nazo mukhamela izimo ela mthawi ngabana mukhamela anabalizizwe mubalizo wanzimo ela nanazo amakhala kani akuziwa kuneso kungayingani fela mukhowe ngabagari ya 3:2 oyo bayimira aKristo abagari andi bodi ijoka ndifuna ukukhuzira kwayo kuti mulanda izimo yonchito zalo ngabana ndikuva kwakubilo sawa sawa bora mulanda izimo ela ngabana simulandi akuzola balanda kayani zimulanga ufuna ukuthi angozwa ukuthi inonjele mina mulanda izimo ela kuti mina yini ichito kana mukubilo so ngakhala kuna ukuthi aKristo abagari anamba kuyoba balionadi ngibamba usada uthenga wena uthenga wena umene kunali wina wabe izimo ela unala yanjani ayinawo ndoba ukuthi akwazi inobe izimo ela mena ulimayo nyo simunola ndani izinchini ngomunola ndani izinchini ndikube nemngena ngibhilise mulimo ndikube umwembu ati mayeso inuso mulamba mawajo nali uthenga ulwaji muso janu ndiku ukhulubilaye ati munasindikizidwa izindikiro ndi mzimu wa ndisana ndisizwe ya sipo kusindiza kuti inyo ndino ake andani labani batizibani Yesu waini zina la Yesu Kristu uloza kuti khulubiro ya machimo ndipo muzandira mphaso ya mzimu woyera mafuna verse 9 akuti akuyolezano lili kwa inu ndipo ana ndipo onse akutali onse amene mbuye ambuye Mulungu akwatazarani asawanjana polono muthawi yandani nakumukhaita mwana chimene chimene kuti chikhaiti kupitirirabe chikuchitikabe kufika ndi anthu onse amene Mulungu azarani azaitani muthawi yandani yakumapiri pembe ngakhale muthawi yathu ino ndonazo ndaso tinaso umwana olanda ubalizwa yali so ndikakuti zinacha muthawi yathu nyita ndokuti mwina azabi yaso muthawi nake mene Mulungu azarani azafu kwani Kristu jeni lukani jani izimo yo wale kundo zikulu zozera zona mkhalelo akhale kudona zokuti ngamona za ubanizo wamazi kufuna kuonesera pamaso bathu kuonesera maso azibona zokuti iwe wadani wabangatiganizo kulembera ukuthi mandubanda ndani Yesu Kristu mana cheni nosuvano ndimene ndinga yani akati wana kubalizo wamazudza wafuna badiza amali ndimazi suti makauli pali kusitawula kuna kugosi ndani kamera zoti ubalizo wesimu kwena mino chimene Mulungu amachita kapena chimene Mulungu amachita mamu nazo ubalizo wamazi munthu ambanga chiganizo ambanga abaye kapena anthu wina kumbatiza zake ndani ndimazi wana ubalizo wanzimu yero mino ndimene kapena uradi akuchita chimene sona kuti chinali chozizwa china chake chimene Mulungu amachita moyo wa munthu pamene mzimu wa Mulungu madani mabula mwayi zakhala munthu chamakozo kuti wabatiza ndani mzimu sona kuti ubatizo wa mzimu sidi muzimu ubatizo mazi ndizo siyana kwene inaza kusaba kusomela yake basi ngoti antumabatiza kwa mzimu ngoba amelani ngedwa kuna kana mzimu mtana mazi ndawo kubiria Mungu tabalizizwa tumafura tabalizizwa mzimu ndizo siyana ndi kigabana kuvesesa usiyana kumene unazo tamona ngani mwana ndimene Mulungu akufuna kuti likhale mu mafamily tsali mulimo zimene ndizo so ndimamaza tubela Yesu Kristu kapena kuti mpingo wa Yesu Kristu kapena sikuona kuti kuna ufumu wa Yesu Kristu so ndana zokuti kuti tingalowe bwanji mfumu umene kapena kuti tubela Yesu Kristu umene nataka zokuti takhala tukamba za ufumu wa Mulungu umene ende ndaona zona kuti sijini kwene chinthu chimene chuzango zaza chimene chuzabela sokolo koma chinali chimene Yesu Kristu anabauza tikazisa ndani mkayecha kuna kuti zoena mu ufumu umene kapena kuti tingatenge nawo bwanji gawo mutubira Yesu Kristu umene kana lenga yani yaba zonzimo yo lero wana kuti ndakatoba kutuza kuti investment awuri bakuti soma mzimu mmozi ife tose nabatizwa kulowa mtubiri mmozi ali ngakhale Ayuda ngakhala Helene ngakhala Kabulu ngakhala Mfulu ndipo tonse namusidwa yani mzimu so kuti ngabera kabatizwa yani mzimu suka ngena kuti muna akademike ba class kwa miezi 3 tikwise easy yale nditekile kumaisha ndikamfusi unoda wayanga wakoza zose amene ngoyenera nosokana tukambaliza ina ukuremba kuzina yake bukla mpingo kuramera abantu ba Yesu Kristu haya
Lord Yesu Kristo basi ndiani. Walungu chapter 8 verse 9 kuzuri. Ali kwa hiyo simu lichugayo kumamunzimu. Ngati kunzimu amu bakalabe bandani. Kumangani mtu alibe mzimu wa Kristo. Ukala ni Kristo. Kabla kuti Kristo malinga na Bible mafukuzira. Ukala ni mzimu wa ndani Kristo. Na tena hiyo mafukuza kuti mu Kristo moka. Muri mibingo ingati. Eni mukavavu na mwanzo radi bali mtu pa fuku na mibingo mna wika ni 46,000. Na mbona zote ibona wose makubira kuti ipende ngo weki. Na mbona zafuze kuti namba kubira kuti milioni mbingo kuona hadi kufanya. Unaona? Ipende mambo malili. Ipende makubira jani asabara. Ipende mabanga zangu. Kwa hiyo mimi nakuza Bible nazo hizi. Hadi mtu ngalani Kristo. Amene sala ndani. Sikana zote kufika easy. Wanu dukani ndani. Wakristo makaburi. Mtu tokoni kuli mpingo. Umasaidia kina jiji Jose tele mpingo mafunda. Kwa kuzila ndoko lulila kitu tani kubiti tu kabenga kale masango mungu akabenga sasa kubiti. Mkaje ndio nazokuti. Na ndio ni mzimu wa Kristo. Si wa ndani. Mani tufanye Yesu Kristo sana soji akamaza kwenda. Bakaka twende, tunikala ile mzina lanu. Feno wajesha zwana mzina lanu. Yesu kusabura sina nani? Sina mzoni. Sasa kwa sisi ndio mzwa, kwa si na mzoi hivi. Maana kayo mmeuka banga zile zijazo, si mkabanga ndini. Mkabanga mampa gani mampa vina. Kwa hiyo mnaenda mzimu ndani. Angalia kwa si verse 27. Bakuri nosi amene muda bazida mwa Kristo munavala Kristo. So zwe magamba za kanya mafunzo kana hivi. Kodi chigumuso musa Israeli Kristo kabla kulanji na Yesu. Ndio sasa mtu gani jaji. So akuti amene muda bazida mwa Kristo hadi munavala Kristo. So kuvala Kristo. Na kama zoona zote sisi zonazo Kristo amejita ABCD. Nazo Yesu amejita ABCD. Wana kukaa kwa mimi kuvala Kristo kwa Mungu. Nikubali kama ndani kwa Kristo. Wewe unaweza kubali sawa? Si. Kama sura ambie yeye yani. Inauzuri akuli nose. Angalia chapter 3 verse 27. Akuli nose amene muna batizwa kwa Kristo mlava Kristo. Pareni tamina. Muno mulibe Yuda kapena mgelene. Muno mulibe Apolo, tapena mfulu. Muno mulibe mwamuna bikazi. Bakuli muli nose moze na Kristo Yesu. Majana bali beso kusenda kuna kuli fosi. Amene muna ndani yani Yesu Kristo. Ati kwa ngani mwe ya Kristo. Muli mbeu ya ndani ya Abraham. Nyumba Mungu ama Mungu. Let's find the story. Mbeu ya Abraham ni nani jani ndio. Kwa verse 16 baada kutumia kuti ndio malundizano ananenda kwa Abraham kwa mbeu yake. Sana nini ndipo kwa zimbeu ngakunena zambi kumaluga kunena imuzi ndipo kwa mbeu yako je Kristo. No. Kipesese kaiti mejuzi la kuimba kwa Biblia. Na nasema zote Kristo kwa Biblia. Anaendelea nadi abalizidwa. Anaendelea abalizwa sizimu wewe. No, unaomba bora kuna antena ya Yuda. Ndipo wewe mnaambia na Farisi. Ameamua na sababu makusudi. Inusu mlawa wa Mungu ukapoka bwana mmoja na moja ndani. Chamusi. Leo apenda zile zinapo masa ndio moja ndani tu. Chamusi jicha. So, kujia basa ndio moja moja jicha. Amemeza kutika tolani udali sika. Ndio Paulo kuna Yesu pia. Ula huu. Mara mzalendo sasa anabili gari gari. Ndio dali someno suku zetu pale kama kusada hizi ndizi. Mwana pale kama nani ndani? Mwana Yesu. Na unazudi. Dali someno ndio sobani. Dinagula blanche. Wada anazosukula manchigo. Mwana unazudi. Aisana nini tulikuwa zimbeu ngandulika zambi mwanga dimozi ndipo kwa mbeu ya Mungu Kristo. Majira madali onse akula walifanya Yesu Kristo. Ndio kama zote zimbeu zimetu kama mbeu imetu kamba hii. Si kuna zambi bila mani ndani chimosi. Kwa hiyo mna kama gazeti za zimbeu magazeti za ndani ndani Israeli. Zimbeu za Abraham. Bana mbeu za Abraham amanena ndani Israeli. Mwambia. Mimi hebu usimame jonga vile. Kama mimi Mungu wangu za Abraham za mbeu. Sanga nina za Israeli. Mkania za ndani Yesu Kristo. Ndio maana mbeu imene ni ndani Yesu Kristo mukina Yesu. Enti kwa verse 29 pamoja. Hadi kumangani mule ya Kristo muli mbeu ya Abraham. Baba tukona nani mbeu ni ndani? Yesu Kristo. Aba kuli ni mbeu ya ndani? Maana ile mbeu la kwanza ni ndani. Na somo bila ngasa za speed.
ne nyoza mune nabanje kudidi Yesu Kristu manzweni kwa wala kuruguza ndipo nenda by First chapter 5 verse 3 verse wana zodi bakuti rose tilizwalo zalani katupilani na ngamba ndenge tubele makanya tubili mundu makamwa nini kuno yendo maikuru verse zolero kuti moyo kana kuti muna magaza amene amenda mkono wangawo imagaza omwe amenda kabisa sokulimonso nyongana manje na moyo lero ni mkono wangawo nomwe solisomjaniso so kama zoti difati tubile Yesu Kristu makala yani muntu so tubindi limozi tubindi lofana chimene chili tubindi zofana manje ndenga muntu uli Yesu Kristu kabana yesu kumuna ngati mutu muli zinthu izi kabana mwana ngofuna zokuna ngati mutu muli mwasi ndona nazo kumendo singabe zosiyaniso mwasi so ngati mutu uli Yesu Kristu ndo tubindi losindaniso Yesu ndenga linyo muli zwalo za Yesu Kristu ndiso ndaniso Yesu manje ngati chichiwe mwaji nyamula uziko la pasi imene anthu akuchiona mwana akuona ndani Yesu Kristu panga kuti mbeu Yesu Kristu akuti ino ndi mbeu yake hapa ndio ndi ndani Yesu Kristu fanya uno mwavala ndani Yesu Kristu so ngati mtu avala Yesu Kristu chimene uliona ndi ndani Yesu Kristu kwa mafuna ndivesesika nkanya mwisano la mkusu imene ida tamzira mvesa mu za wa mzimu wenu kuliko ndi chifukwa chani unthawi ziyambalija Yohana chapter 14 chapter imene chimakhala so controversial amene kuti mina mpaka khali maganizo siyana ndikunaso kuti maona so ndichoso amachifo kuzilaso zimene koma ali ngati mukonda ine sunganjani mulanga ndipo ngona kuposo ina ndikuti mzimu wera ni munthu ina so ayaniso mazulu ndikubera ni brother Precious Max amene afuzo yani this is a context ya kabla zozira za Yohana chapter 14 no Yesu Kristo akandokuza ikwatala yaitali so no ntali mene ananga ndino akwasanzika so kuti afuna sidani asije na ngona zoti antambira ati ane zona zomuna asiyazi ntchito zawo osati somwina koma onse ane zona asiyajani ntchito zawo baba usati ndani Yesu Kristo so baba kwa Yesu Kristo kuti afuna sidani asije so ambiri mwayo wanalo kumuka no mfetina sasa ndinajidose ndukusayani lero mfanye mforo mzoni mjoka sana mrani mkupita na Yesu Kristo anamwambia utapesa hichi ndipo ile nikazajo ndipo nikazaki yani zani parani ndipo inaanza kwa sababu ndani koso ina kuda kale ndini ku tawi maji koso mene nikazabu siku za nani siku za nani watu ndaka zimu ile koso yana mkupita anatoka ngalizo tena zote ifere kuzwani Mungu mkakoso yali mkupita ifese kufuna mkupita ndipo kuna ndani ifere ndio ndio kuzoea ndio kale one time so mzani wese tubani mpaje ndakho uzazangu zangu kusebena ukuthi ndiye zimu acho nadi amene ziko labasi singathi kulandira pakuti silimo naye kapena kunzidikira iye inu kunzidikira chifukwa khala ndinu nazakhala majira munthawi imene ali akutani akhala ndinu mwana munthawi imene azakhala mwandani manje ndoti munthawi imene anasa akhala mwandani mayi ndabiza pesi dawi sinzakusiyani mukala na masiye ndiza mwandani so ndikunazo ndikupita mwanduza kulikoso so kuza kwa yeye huko sawa kama za mthawi kubwa so iwa chingisi chingisi sabu so bro verse 19 akuti kasala kanthawi ndipo zikula basi sindani kuma inu mudani no ndo Yesu Kristo anamwambia kwamba zakatuzo zalizabidasi wabuti kasala kanthawi baba ngeza kuti ye elito wayo kapena kuti kasala kanthawi pang'ono ndiyoni zakatuzo zalizabidasi mthawi wako limene Wala sababu haya sababu zingani ndio kupesa ine ndimoyo iluso mzaka ndijani so mutai mimi sake ndibwele ni babili muzanda yani ndio mutai mimi Yesu Kristo magabesi afanani ndijani so bakala naenda Yesu Kristo kwa zaka zitatu bakala naye kutika zote zizwa Yesu Kristo mwabe mula naye ndijani atisukulo mwewe verse 20 ati mzazi ndikakuti ine kana mzazi ndikakuti ndiri ine mwa atati wanga ndi inu mwa ine ndi ine mwa ine sumendika zazeronso amene mzamba kuzakhala ndani so siku imene mzamba kuzakhala mani mzanda yani amene ali moyo imene Yesu Kristo akawudani akukamba azo siku zambala makuti kabe kupani kuno kumene ngazakuda akaendi yani mpaka kero moyo udani ndola moyo wanaye yani ndola ina Abraham
aina Mose, aina Elia. Kama mtu anenea kula kuloza bila kumuona chipangano yake. Na yeye bijani. Amesada hivi au kama mimi. Akumaenda kumana. So nimesuri moyo wenu usiana kwa nini mimi family anaingia ndani mkanisi. So hizo lazima uwe akuze Yesu Kristo kwa sababu Osa Yesu Kristo wana ila siwanu akufusa kula. Hakuna msisi. Kwa hiyo mkazabu ya. Muna zodi feo tizabona nini? Mwana zuwa wasi zarani. Tizabona. So sababu zile zizatika bali. Ninguna kutangira sisi skani ti ana nani anje ana mbuye. Tichitika njali kuti muziki muzoli sanoka kwa ife kumasikwa siku la basi. Wina abundai azasunga mawanga. Ndipo atati wanga azarani azakola. Ndipo ti zaza baye ndipo tizaisa mwayi mulani. So amena kuzakwera mwantu. Suri ndi Yesu Kristo. So atate ubali mose ndi Yesu Kristo. Kula mwanzimu mmozi uzakala mamuntu. Wena kula ngani koswe. So ngoswe imeni makabida. Kapena ngoswe imeni Yesu Kristo angeleza. Kula mmozi kwa atate Yesu Kristo mwa mzimu mmozi. Ifanye kwa wenga bawani mani festival zaudi kwenda jona ndipo tidachiva tikula ndikira ni nuso kuti inuso mungaya ndani babozi ndivi ndipo chiyanjano chake ndiso ndi atate ndipo ndi mwana wa Yesu Kristo auti yanjano chindi atate mwana ndi mzimu woyera ndi atate ndani mwanje na mzimu woyera obera kuti mkhoswe iyi atate ndi mwana kula so ngoti zosadira zakuenza mwanzoa msimu wa Mungu sinajana. Kwa hiyo Bible inapasa kanizolina kama Yesu Kristo anapasa kanizolina. Sababu Yesu Kristo ninaye ninasudi bagasi. Haile kika ndio kuzemeni makala zao basi. Nena za kusema kwani kubada mwanzimu. Nijani wewe wewe. So ina sana zaidi ya mtani ndio ashaka disida nje. Sio kwenda baada ya sababu ndipo na mmoja. Na mpeseze swali Yesu Kristo ndio anazungumza. Ngodema. Yesu anayakanda na ndiwe ngali msabada mwaso bamza kuzaona byani Mungu ngode manani na kwa yeye mtu akuzabali kwa dada hapa maana ndio wale pamoja ganizira mabutu Yesu kusema kama za ujani sasa unarudi ndio kuuliza kodi akuzabwa sini baya maji mbado sana tena kama mbado Yesu anati ndio jina ya wale ngali msabada mamazi ndi msimu sasa kuzabwa mfumo yani wa Mungu. So bado mama zungu ndubana mizimu mizimu zodani tusiana. So kuli mfano mazi watugama sura bado ma wakona sema jingeso jani so. So jina ndio ndio kama kubana mwezi mimi mbwela. Kwa hiyo mpande wa moja mzimu. Iko ndio mosi. Lakini mosi kwa kusema pale msiana kwani ndio kwa nini mosi unazo kubana mwanzimu ndio kusogeza nzimu. Ndizo siana kabla ya kimoja pana. Usiana. Ngawuse nisebanje ngaba ubani mwanzimu. Soko za mwanzimu. Na mangalia katika mchezo wa mwanzimu. Wanaanza bana anga mwanzimu. Mwanzo wa mwanzimu. Naliona jina Yohana. Anaweza usoko kudaliani. Hizi mwana sana ndani? Sana mwanzimu. So mtu toka usoko za mwanzimu, wasa na bali mwanyani. Maana nzimo ndio kwenda kusogolezo kule wakati mmoja so. So ngani Yesu kusauza leo msangati kuona kufumu wa Mungu. Ukapokana ndani anabada soma. Ndio kusawali ndio kusawali interview ni bai. Ndio ile best day. Atisana wao bado magazi mwangu bosa yakani basi. Kuma iya amena locheba mfumo wa mwamba angu ya ndani. Angu ile so. Kanya mfumo wa mwamba. Kuna bosa ndio kuna amenisa na pesa ulijaji kule na zana uli ufuma wa ngamba nimero na sasula jana na binti kusinze so nazo be ali antozi kamera kuti ngatika ba antozi abana tabu ni ngamba usanga njaga ufuna nchitaka nyasu bani ikaloso dikafa ize Yohani Baptist wangula nani ndani Yohani Baptist kuti akujeba bandani kwa Yohani Baptist mara kuti yeye amena alojeba mfumo wa ngamba anguli ndani anguli Majina mtamini wala mfuma kwa mambo menu. Mtamini wabatishwa mwanzimu menu. Anyuma yao kulu kwa mbili. Ngosa ndani. Oila ila ngosa bana kama ndio. So hii nayo ndio zaro menu na oso ngakaa jina Abraham. Ngakaa jina Musa angali ndikizira kukasarani. Masana ndani. Sana. Maana ifisuka ile dukani mayorani. So pesa una kuli anbaga ya dada sana
bado mwanzimu kabla kuti panali mwayi umene kabla kuti bado so mwanzimu era umene unalusana ndi kuchitira chimene chimachitika ndi chani ati chilamulo ndani analipo kufika pa Yohana pesa una kuti kubado so masubano mwanzimu era umene unali kulibe chimene Mulungu nosubano amachita kuti akasogoze anthu ake msubano kuti atazida bene atanapasa chilamulo ndi ndani chimene wakanda kusogozera zitani zinchito zawo zochita zasiyana-siyana wano mu ufumu wa Mulungu umene akugambira amene kwatula ikutenga uno ufumu ndipo munthu aliyense anganya njani kwa majira ina chilamulo njani nili zikuta pa Yohana na ukatoka pa Yohana mapito fanya nazo palisopano ubatizo wa mzimu umene uwo pa munthu yense amene wabatizidwa ndi mzimu umene uwo pa munthu amene saliso mu chilamulo ndi njani so njani sikuti zoti pambanjaka ndi zokuta chinthu sikuna zizanda mwana munthu amene sakusogozera ndi zizo zimene zomwe musogolera ndi njani zimo yomwe pamunthu amene walawa mufumu wakumwambani ngamene wandira njani wandira mzimu so usetwa makanga kuti kodi ndifukwa njani mbona musemu kubatizwa mzimu yomwe kunali kodi chifukwa njani pamene mufana timu Mungu sana ngobweza abantu kuti anangobweza abantu kubatizwa mzimu yomwe kuti anthu gabira kamera nthawi azikaura kubatizwa njani mzimu so pamene kuti ndiso kuti china chake chimene chijosiana mukhanya mzimu yomwe kamera kuti pali kusiya mzimu yomwe kuti abayeso mzimu ndoti anthu ajangarana ndaso mzimu yomwe pamene yake ndoti akali kuna usana kana sumajani so watu kuzora anthu ajana sana pale sumajani so mzimu so sura zuri zifanya njani kubatizwa mzimu yomwe unali kulike Yesu zika kumwambia ani kwa Yesu desende naye kama siku lo mali za alvulo ngapando Yesu anayimbira nafula ndikunena ngali muntu akumvaluzu azekwa ine namwe iyo kulubira ine monga chirego chinati misinja amazamu ebizaenda kutuluka ngati mwake no misinja amazamu emene njani avesi iwa kulubira iye anatazandiye pakuti mzimu kanati beba mini kamera kuti mzimu unakusana nani usana bilibili mutali mini wantoka mumsa wawasa mzimu ajili ya sana ndiye mzimu mwali mzimu unakusana nani Yesu Kristo abonamo kamera Bible unaba ndio walisiana kwa kupenda mzimu ndio na Yesu na mzimu wao so mzimu wao ndio sana ndio kwa hadi chukua huyu Yesu sana aligezede bantayi hivi bomgepo yana bese kodi lemegezedwa chine chukanga mzimu mele kupeza chikanga Yesu banukala osiana ndi mzimu wa mjanga ya na nazo naona zuri chimo linalo mzuru hapa sima mtu ndani mmoja toweza kuti chimo linalo mzuru hapa sima mtu mmoja chimene Mungu akupanga mai afuna sakuweza so mtu mmoja kuti pa mtu mmoja yose kugamo singadaniso sio nazo mtu mmoja amene analowesa chimo mzuru hapa sima anali gwero kabla kuti gwero nawe wa antonsi kabla kuti tata wa ndani analisa kumene kuti pakabwera chipulumutso sono subana pamafika sono pakapala gwero nawe wa ndani wasobana moka kali koyamba kana gwero nawe wa uchimi akula sobana so gwero so ajani so nawe wa so kuti gwero nawe wa sobana ndi ndeni ndijani gwero kabla kuti ndikuchitika mujiraji na Hebrews chapter 12 kabla chapter 2 verse 14 alipopeza sono anandiwo amazinyama Yesu Kristo mumwemu adala wanawo makali omwewo kuti mwa ifa akamulungi iye amene nali nayo mphamvu ya ifa ndiye yerekeza antusomera wasitandona zuti ngakale ma atheist ana ngabili mwana Mulungu bakazi kwa maana zuti kodi chifukwa yani Mulungu kuti anaita kuteka uko Musa na ndiyo kupanda Yesu Kristo zakufera nini kwa makali ndiye Mungu akoze kila jina kitu sema kule so ni chifukwa yani Mulungu ananya kuti atumize mwana wake azulawa bali Mulungu sana ngo kupunguza mbele tinani leti besa kuti popeza sona anandiwa mazinyama Yesu adala nao majani makendo omwe waja nao mazinyama ukabena makendo wa mtuo kuti mwa ifa akaononge iye amena nayo mphamvu ya jani ya ifa ndiye jani kulikiza majana pamene chimo linalo zikula basi ulamuliro wa chimo unazoto kuchita mphamvu kapena kuchita ufumu mandani mwa munthu so chifukwa chimenecho kuti munthu akakhala omboledwa ku mphamvu ya chimo imene kapena kuti ku mphamvu ya satani imene amene kuti munthu omwe Yesu akagonjesa mphamvu iliyonso imene kupanda Mulungu ndani oya chifukwa nazo kuti munthu ndiye anapaka chiganizo eka kulowa mfumu ndani wa satani pamene ana Adamu ndi Hava amene anali chipatso ndani manje na munthu anachita kazipileka eka kwa ndani wa satani
So Mungu sakangopita kuti mulandisa munthu zokwasana manje munthu akwera sabange siganizo sekazulaniso ndicho kama ndimosana nje kuba mwana Mungu komano zimenezo zo Mungu sangadani zangazi. So Yesu Kristo anabwera nso kuzaka munthu kuzala makhalidwe athu kuli mu munthu wake anakamuononge iye akwena ndani salande wakirosa ngasijelekeza amene naye mphamvu yajani yayifa. So mafunika zuri pakakale munthu kapena obadwa mwa munthu obadwa mu munthu kuti akombole ndani Yesu Kristo naka masula iwo amene chifukwa cha kuopa imfa moyo wao wonse adamandika mujani mwakolo ngapolo wajani akuli nditu sala ndilangero kubanda ndo ya Abraham kotero kudamiyena kufanisira ndi abale mzonse kuti akazakhala mkulu wa nsembe wa chifundo ndokhulupirika zinthu za wa Mulungu kuti apereke dipo la zoyipa la anthu ndo adesi tinakuti popeza adamva zowawa kwa Israeli akhoza kuthandiza iwo amene adani aisira kapena kuti nawo sona Yesu akhoza kupereka chivulumuso kwa anthu amene akutani akusira chifukwa zoti analowa makhalidwe athu analowa munthu athu pano munthu awo iye Yesu Kristo anadani anagonjesa mphamvu ya mdierekezi anagonjesa chimo anagonjesa imfa. So kwa hiyo zinachitika choncho nawo Yesu Kristo ali ndi kuthekera nonso pano wathandizewa amene adani aisira uzakhala mwa ife ndani so mungati mwa bisisi nkhani ya utatu ipane mwakwenda kulamba kama zoti ndi Mulungu Tate Mulungu Mwana Mulungu Mzimu mosonsi ya ndamozi Mulungu kuti ni Mulungu mmozi mwana wenese Mulungu bayani baikhabayo to unazo kuti nenga zili choncho kanasema kama ndo nazo Yesu Kristo wagonjesa chimo waukaso wakufa wapita kumwamba akuti kumizira ndani mzimu kwa kufuza kuti Yesu sakaenda kuthekera kwa kithandiza amene abantu Yesu akakeze makhalidwe ajaniso au mudeka ndizonana kuti menga ndizimu ila ni mpima apa ila pesa zimu ila sana khale kumuntu nesiteka kuti zimu ila akatithandiza mwazi mphamvu zake akuna mambo kuthandiza na step 1 2 3 4 kuti kama ndiza step ose kuti kapezani chikuno sipele sana khale ndani muntu kwa sababu Yesu Kristo ndiye mzimu wa Jona ni pesa naye anagonjesa chimo mwa iye Yesu Kristo kango akuthandiza kugonjesa chimo maana ulipasa jijani chigonjeso yo ndiye kuti kanda mzimu wena tunakwenda ndani Yesu Kristo fazimu ya songa ithandize bawo naona kuti ana Mungu nawo kadila amene sana khale mumuntu mabona kale kuti mwana ndiye moyo anana atakunjani mumuntu poti analawa makhalidwe kapena anamvesesa kapena kuti anayesedwa akuza kuti kuyesedwa ndi njani akuza kuti chimo ndi njani ayi ba experience chimo ndikuligonjesa kwa kuti zinachitika choncho andi kuthekeraso kadani so anokatithandiza ife amene kadani atibusa so Yesu Kristo sobano obwera kuzoba basi kusabada wa munthu Yesu Kristo mwana ngati usopano kuti afuna akulenga so moyo wina wajani wasopano maye kuti akakali gwero la moyo wajani wasopano tona bati kuti zimu yao wasana bigili fa Yesu kusana sana ndani asana ndikize kuma tona kuti ule mzangu na ichari ankani kwa huyu akakala nali mwana anakuzira kumvera ndizi adamva kwa wanatu ndipo pamene adakonzedwa wakutu anakala waboza kumvera Yesu kuwaya chibuso Satani pale wenda mchira leo akuti ngakale iye anali mwana wa Mulungu anakuzira kumvera kumva zowawa anasanduka wamkwiyo kothera atu so kumva zowawa wajami lesa naona zondolesi kusana wabu ngakuti anasanduka wamkwiyo kodani kumva zowawa anaka gwelwa chipulumuso Satani kwa onse omvera jani iye manje na kuti pakakale Adamu ajiwiri kuti pakakale gwero la chipulumuso kana pakakale moyo wasopano zimene nazo kuti Yesu Kristo ananena kuti akabwera mujani munthu ngagonjesa jani ngagonjesa chimo so kugonjesa chimo kumene kuchako Yesu Kristo adauka nasopano watasopano gwero kapena kuti sosi chiyambi cha moyo wajani wasopano ndifa Yesu Kristo ananena kuti azakhala jani azakhala so kule mzee wa Yesu Kristo ndiye ukukhala gwero la moyo wasopano kapena kuti gwero la chipulumuso zikufana napanje kuti zikuyimizikala njalo naona kuti siku la Pentecost Yesu Kristo akira kumwamba osaba siku la Pentecost wanamuukisa zaidi jili mbuti fembo Yesu ameneyo Mungu anamuukisa zaidi jili mboni fe tonsi utele kopeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa atatero dzanja la Mzimu Woyera anasamira chimene ngudani muchipinda mumtima majera chimene chachitika apapachi zimene ndikuzoona anthu zimene atufona kwa kama lime cha tsatu ngoti atwena ngani na nthawi kuti akapanga zimene amavinyo ali
wazomwendera kuti aliziye. So amani na kuti akadzakanga kusakuzwa chani sakuzwa chichita. Petro wakuziya kuti chimene chichita Yesu Kristu ja wakwera kumwamba. Nofanira wakwera kumwamba. Wakapasa njala manjira Mulungu. Walandira kwa Atate odzana chani na Mzimu Woyera. So chifukwa zimene zachitika akusanula chimene mundani. So antameni kuona kwa mtu amayini. Antameni kuona kwa ita zichitika zosiyana-siyana. Sikuti antwalesera. Sikuti antwalesera. Mukhaji na zikanga chani. Yesu Kristu alani. Kuna kuti kulemekeza kwa Yesu Kristu mwepo. Yesu Kristu kumwamba kulemekeza ngati mwana wa Mulungu komanso mwana wa Mulungu. Poyamba Yesu Kristu anali mulemekezi mmodzi ndi ndani? Ndi Atate. Mwana naye anali mwana wa ndani? Wa Mulungu. Asanakhale ndani? Mwana Atate anazunguka pansi. Wakala munthu wakwetsola akupita kumwamba ngati mwana wa Mulungu komanso mwana wa ndani? Wa Mulungu. So akulemekezedwa wakakhala mzimu ngati mwana wa Mulungu komanso mwana wa ndani? Osati mwana wa Mulungu yekha. Ndio wewe ndio wana kuita chapter 15. Yesu alifanya kuzola kuti wote losobalindika. Munthu wayamba anakhala mzimu ada mosiliza anakhala mzimu ada mosiliza ndani. Na uzo Yesu anakhala mzimu wa ndani. Kumsaka tu verse nzuri. Hadi ndipo ndinamva mawu akulu. Mwamba nanena. Tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wathu. Now, kwa nthawi ya verse imene tikaona kuti kondo ndikamwana mavesi awa mbuyo mwachina 9:8 amatawasa kazona zokuti kunali kondo ndipo mwambe Mikaeli ndi angelo ake amenyana ndi ndani njoka chanjani ndi so tikaona kuti ikondo imene inachitika balipo achani. Umbona sema mafuza betali nawo amene maka amene kabisa kuti Daniel zinozo kondo imene jalo kana kuti betu chitika pachivumbulutso sichidziwe chinachitika umambo mano chidziwe chinachitika Yesu Kristu anadani anapita so mwamba. So Yesu Kristu anakwera so kupita so mwamba ngamina kuna zokutika kana siku yana alingesera ndio Yohana kuna zodani ndipo ndinamba mawu akulu mwamba. So pano manje na munthawi imene iyi chafika jani chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu. Manje na chipulumutso ndinali sana pio kuti so ngakali Yesu Kristu anagondisa chimo wawaso wakufa mwana kodi sana apinisi umwamba chipulumutso ndinali apenda kasangarani sana kani bwe chipulumutso chilipo mwana chili mandani maiko mwana anapita lo kumwamba no supano akalemekezedwa ndi mzimu wa Mulungu pamodzi ndi Atate. So Yesu akakhala mzimu wa kutani wa kulina Chifukwa kana uzokuzira kwa Yohana chapter 16 kuti ndipofunika kwa inu kuti ndibile mwa mpanga sindibida mzimu ya ndabera kutoza amene sagarani sasa. So anazo sasa ifanga sindibida ikodi ndili mu munthu omwe unditu ngakai ndiwo Mulungu ndi munthu omwe kumana siti mzimu alani wafuna kuti ngakali yani mzimu wa kulenga Mulungu ngakali mzimu wa kulenga Mulungu subhanahu ngakali ndikutheka omwe yasi ngakali ngani munthawi ndi masindi mwandani. So tuna kuti malonjezano amenewo malonjezano awo kubalizwa mzimu uyo amene kana malonjezano awo ndi mzimu uyo amene nazo kuti panganyale kuna kujani kuti kumalo kunali malonjezano kamanje kuti anthu alezo akuchembekeza kuti zadani zasisukulu kuma kwa hiyo ale asanadani asanajandira ndipo hivi tataje na kufuza kuti Yesu ndana kuti ndipo iwo onse anachidwa ngoni machikudu sana ndile jani notezano Musa ajina Elia ametoka zoro manadi kitandubira kuti mwamba Yesu Kristu sana ndani. So ngakai na usala ndaso mwamba mwalonjezana sana ndani. So chipulumutso ndingamelo anyambandubira mwamba. So ngakai kuti ino ngakai kuti Mose. So ndizana imene ndali ndi. Azalea 3 verse 9 akuza kuti Kristu analongola kutembera chilamulo atakhala tembero mwana mwathu pakuti kwalembedwa wodembedwa aliyense ukachidala ntengo kuti dalitso la Abrahamu Yesu Kristu lichitike kwa mitundu kuti tikalandira lonjezano la mzimu yomwe tikhulupirira. So Yesu Kristu watombola kutembera chilamulo. So kutombola kutembera chilamulo kuti mzimu jalimene anthu ena onse kujanira kana sana ndani asana ndani. Kona zoti kuti kapena kuti Mose Elia ndi ino nosananda chipulumutso siku la Pentecost. Amene Yesu Kristu anasana mzimu. Ya anapasula kwa ndito kila kumwamba. Manje leo Mungu anabaola kana nanga basanga yokala mu bautana. Musa lulanda mu santa. Fasa daga ndambo yosanta kwa Yesu Kristu hapo ndise gajani. Chini. So kusema kala mimi maana zote kuti chapter 12
verse 10 ngakuti sopano zafika chipulumutso nanga achina ena osajamana ndingilo kila kumwamba kutamena chabani mesa nakala kumwamba chipulumutso kusukala wa kumwamba manduka ndi alonze kapena la mzimu umene uli moyo wayani wa Yesu Kristu mfanya kuza kuti ndipo uwu ndi umboniwo kuti Mulungu anatipasa ife moyo wosatha ndipo moyo umene uli mwa ndakuti iye wakukhala ndi mwana ali nawo moyo wosakhala ndi mwana alibe jani ati zindakulembirani abale kuti muzi tomavusa munthu kuti mulandira Yesu mulandira Yesu Kristu iyo mwini moyo wosatha zizaoneka zogolomo wakati ndakulembira mkulire muziwe kuti mulindani musathere moyo wosatha ume mukupeza chwayo mulindani mwana mwajira mukamera ni mwana wa Mulungu kamera kuti kamera ndi Yesu Kristu ayina ujani musatha sikulanza ulandira Yesu Kristu amazaza kuti wala na ulandira kale mwana sona Yesu Kristu moyo ndoza na ndani so kusomana zodi kodi ndinawo mai kana kuti ndinabo kutegera ko batizira mzimu wewe Mungu kana ngera ndikire kula masika kuti vanhu vadzizivo kala medu bani ndikana bakula masika ngisa ndo kusaziva Luka chapter 11 verse 10 bakuli yense bakupempha akanje ngofunayo abisa ndiye amene agogoda azasekulira ali ndipo ndani waidwa ali atate mwana wake azapita mkate azapa samara kapena nsomba nazanika njoka malo matumbo ali kapena kazapita sala kwa azapa sadikanira so ndine sikusa kuna akubisi njona sani jifiche ndipo kenda mkamene kuna uli mwana kapena mutone jimene majibondisa kwambiri zilo na basi mwenena ni makolo wao ena ndana so kanje nazo ndi niyo mutone kujeze chikondi jimene muli najo niyo pamuntu kapena kuti jimene majibondisa nemungachwalize kuti chikondi jimene chindi Mulungu mai so inazo kodi inazo ni chikondi jimene muntu amakhala nacho pamwana wake chikondi jimene Mulungu amakhala nacho pamuntu chikondi jimene Mulungu jaliji ndio na mtu mwakonda mwana wako ukakuza kupempha so kama basi Jose anani jimene mchakutani akupempha manje kwa kwamba umazindika kuti chichitani chipito so ngani ndio muli woipa wote ngani mukala woipa muzo wakupasa ana lupaza mtu kwa kale mula ndio woipa hadi mamunguziwa kuchoele ya kuti basi mwana ngati tanize ndicho ichi hadi poposa kodani na atatu wangu mama asaba sanzimu ya mbele manje ngati mtu wako woipa kwa sababu kuchoele ila kwa mwana wake ndio Mungu amina hala Mulungu amene alachikondi Mulungu amene ndi chikondi chake oposa chimene chikondi chimene muli nacho panani akanitandi kuwasa ndisimira ngo ati musaobe kakulira nkosa Luka chapter 12 ati chifukwa atate wanu akhoza kupasa ndi chani so zoenda kwa Mulungu ndikupempha mzimu wa Yesu kuti Mulungu angalani mwana kuti Mulungu angakupasa Yesu zenga kuti muna ndiveka muna kanyesi kina kake tubidori nenda ndajani kana yego kwamini kulani kulapa so tunawamba za kulapa zitakalela zoti nangobada basi na zindi ya kuda achiti muna zona itaje ndambiye muntu kugeze ndori nenda mwana kulapa no sobalo ndikuzindikira kuna unatiki muntu ndibande kasinga kwanisi ndibona ndisintenjia ndibeze kabana ndibande kasinga kwanisi ndibona ndibeze muntu ina nanga ndani manje kulapa kweli ndembe lwantima zije kuti muntu ndinali mu timu ndakanu yesera kuita izi zazo zose ndakanyika kodwa ndikwena nditembele mbanga ndawandani Yesu Kristo ngihamira wala pala wazipeleka Yesu Kristo mtima wose ndikupempha kwa Mungu mzimu wewe kuti Mungu angaye sidala yaso kumuna wena akasa Yesu bula kumpempelera yake ndio kumpempelera wose ngoku ile fanya zingine zingine zinathandira Mungu maana ngakale sio mpado takwenda basi kupempha Mungu basi sisi ndani ni batodani osati so ata mwana akuza ndithi bile ubanga wewe ndithi nokukabo kala kubira ndikudani sisi tena zoti chimwe ya dumwe zingo chidika isa chikanya mwana malonezano analipo alipo kwa kata ndipo kada alipo ndio kwa Yesu nyoso mwa wanda gani sisi tunasubiri ya ndio kwa ambapo tukaona ndio nzuri na wasa ndio tu au kuzoa mzimu wetu karibu bempani na kubi wali familia na kana mzimu wetu wali kanisa kwa sababu kaka isema mlikubeleni sababu zenu ndipo kwa hiyo familia sinaendelea huko tubempani kwa kile ndio masobani tubempa wali mzimu wetu ngama nizana na nguzira kulingana na taifa lilo lipa wale zote vile chichoendelea bwana tu
mungandirangi mutata kufanye kuba uri mutawi ngalizazi n'izimanoya umaso ngakali nafe batayi neli kandi biza kuzafe na wose asibali kandi urumwe pali yehova ukabere sina mbegese kumbi kala mbegese ibulile ndi mama kandi nafe usogorera ndali zose neli kandi biza ngora dusabira zina la Kristo Yesu ndiye atshobora amen